Tuzing caan ah caan ṭha ka petu, damnak kan pektu, kan biakmi kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat si ko seh. Nihin ni hi Kawlram pumpuluk nu hna ni caan hman ni a si caah anmah nih an rak i thimmi te Baibal Cathiang hmunkhat ka rel lai i cucu Matthai dal 16 nak kha dal 16 nak caang hlei ruknak kha rak cang 18nak kha rak si lai. Cucaah cun nannih cu nang cu lung lungtum Peter na si ka ti. Cun hi lungpi chungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Hmun hnihnak cu kan tlangtar a simi Matthai chung ṭhiamṭhiam kha ka rak rel lai. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi hna vialte hi an zumh an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Tuzingka caan i tlangtar ca i kaa thimmi tlangtar cu lam tanṭim ah ṭhut dirhmun umhmun khur si loin hmailei ah kal hna u sih timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Nihin ni hi nu hna ni a si bantukin nu kong hi tam deuh ka rak chim lai. Cucu zei dah si cu anmah Kawlram pumruk MBC nih an tlangtar nihin ni hi a tam deuh nih hin Matthai chungta hi an rak chim lai i cucu Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah ahodah ka si timi te kha an tlangtar ah khan an vun langhtermi a si caah cu kong cu hmasa bik ah ka rak chim lai i phun thum a dot thum in ka rak ṭhen lai. Dot khatnak ah cun anmah tlangtar te kha ka vun chim hmasa lai i cu dih hnu cun a tlangpi in tlang kaa tarmi lamtan ṭim ah hin umhmur khor lo ding le cun ṭhut lo ding le dir lo ding te kha kan um i hmailei ah a kal khotu dirhmun kan si khawh nakhnga ding caah timi hi phun thum dot thum in ka rak ṭhen i cute cu ka vun langhternak khi a rak si lai. Phun khatnak ah cun Khrihfabu timi tlangtar in an rak dirh bantukin cu Khrihfabu cu khuazei in dah aa thawk ti ahcun mibupi in a rak i thawkmi si i cucu zeidah si ti cun Pentecost ni ah zultu hna sinah khan a vun langhmi a si. Cucu khuazeika dah kan hmuh khawh ti ahcun lamkaltu dal hnih caang khatnak te kha cuka cu a rak i thawknak a hramthawk te kha kan rak hmuh khawhmi kha rak si timi te kha vun langhter ka vun duhmi a si. Khrihfabu hi Peter sinah Jesuh Khrih nih hin a zultu hna sinah a halmi cu keimah hi mi tampi nih cun ahodah ka si i ahodah tiah a kan ti tiah an ti. Messiah na si. Cun a phunphun in khan a tampi an rak chim i nannih nih tah ahodah na kan ti tiah a vun hal tikah cu Peter nih cun Pathian Fapa na si tiah a vun ti tikah Jesuh Khrih nih nangmah nih na chungin a chuakmi na zumhnak ka Pa nih siseh tiah aan duhmi na tlintermi a si tiah a ti caah Peter nang cu lungtum na si i cu lung cungah cun Khrihfabu hi ka dirh lai i cu Khrihfabu ka dirhnak ah cun thihnak hmanh nih a tei kho lai lo ee, hrawh kho lai lo ee tiah Jesuh Khrih nih Peter sin i a rak chimmi bia te kha a rak si. Cucu nih a langhtermi cu zeidah si tiah cun Khrihfabu kan ti tikah hin Khrihfabu i inn a si lo i cu lawng si loin zei kan ti hna kanmah rualchan cingla in dirhmi a si lo i hawikom dawt in a ṭhawng a ṭhami chungin derhmi a si lo i Khrih nih a rak derhmi Khrihfabu a si timi kha fiang tein a langhternak te kha a rak si. Cu bantuk cun Khrihfabu hi Pathian nih a derhmi a si bantukin cu Khrihfabu cu kanmah nih minung nih hin kan rak hrawh tawnmi khi a rak si. Cheukhat Khrihfabu chungah cun Khrihfa kanmah kan rualchan cingla a ṭhawng deuhmi nih hin zei kan ti hna ana zong kan ngei power zong kan ngei i cu kan tuah tikah khin Khrih nih a duhmi Khrihfabu khi kan rak der kho lo i minung zohnak in Khrihfabu khi kan rak der tikah hin kan Khrihfabu hi a rak a ngan a rak dam tawn lo nak kha rak si timi te kha vun langhter ka duhmi si. Cucaah cun Khrihfabu kan der tikah hin kan minung sinak kan pawng kan kam le fimthiamnak le a ṭhawngṭha ngeihchiah chawva in kan der si ahcun kan Khrihfabu hi a rawkmi Khrihfabu a rak si lai timi kha vun langhter ka vun duhmi si. Khrihfabu derh ning hi a phunphun a rak um bantukin cu a phunphun chung in cun Augustine nih a chimmi cu zeidah si tiah cun Khrihfabu hi ti Peter nih Peter na chungah nangmah cung nangmah cungah ka derh lai tiah Jesuh Khrih nih a ti ko nain tein a derhtu taktak cu Peter a si lo i Khrih Jesuh kha a rak si tiah a vun langhtermi kha a rak si. Cu lawng si loin a chim rihmi cu zeidah si tiah cun Pathian cu Khrihfabu a si i cu Khrihfabu cu a ṭhawn khawh nakhnga ding ca le a dir khawh nakhnga ding cu Khrih Jesuh hi a rak si timi te kha pahnihnak ah vun langhtermi si. Pathumnak cu lung timi nih a langhtermi cu Peter a zumhnak kha a si i cu Peter a zumhnak nih cun Khrihfabu kha a rak derhternak kha a rak si i cucu vawleicung pumpuluk nih Khrihfa kan sinak cun Khrihfabu kan dernak ah hin mei bantukin alh khotu dirhmun ah khin a kan dirtertu ah khin a vun cang timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Palinak ah cun zeidah si tiah cun cu Khrihfabu timi cu lungcung i sakmi Khrihfabu cu Bawipa nih a sakmi a si i cu Bawipa nih a sak ruangah vawleicung pumpuluk ah hin harnak siseh cun thlichia hrang tilet khi tho hmanh selaw rawhralnak tampi um hmanh selaw cu Khrihfabu cu a rawk lo i cu a rawh lonak cu Khrih Jesuh nih a hram a bunhmi a rak si. Cu a bunh a bunhmi thawngin cun nangmah le keimah zong in hi ni zan ah hika Bawipa tlang thiang ah hin hmunkhat tein thazaang lakṭi khawh ding le i pumh khawh ding in caan ṭha kan pektu hi Khrih nih kan kan chung i a dermi Khrihfabu a si ruangah a si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Mission rian kan ṭuannak zongah hin Khrihfabu derh khawhnak hnga ding caah tiin kan kalka te hin zeihmanh khi vei khuachia biakmi le Buddhist biakmi karlak ah rianṭuanmi kan si tikah hin a hmasa bik ah keimah ka umnak hi zingkhawng a si. Cu zingkhawng ah cun Khrihfabu hi an rak um lo. Cu tikah cun Pathian sinah thla ka cammi cu zeidah si tiah cun Pathian hika hmun i na Khrihfabu ka dirh khawh a si ahcun Damnak ka pe tiah ka rak ti. Cuka hmun cu raifan rungrul nih ka pum cungah a rak tin tikah phi a palat a rak si. Cucu zei si tiah cun thluak chung, thluak cung i a kaimi rungrul kha rak si. Kan i thlopbulnak a tai sual ahcun thih bak hi rak si. Cu tikah ka, ka timi cu Pathian hi ka hmun i na umter ding a si lo ahcun a dang ah ka nunnak hi caan ka hmanter ko tiah ka ti. Cu lawng si loin zawt tikah langpak in putmi khi ka ṭih tuk, ka rak ṭih tuk i langpak in a kan putnak hnga lo ding caah tihin thla ka rak cam. A si ko natein Pathian nih langpak in a ka putter. Cuka hmun cu Pathian nih umter a ka duh lo, kum khat lawng ka um i pani zung ah kaa ṭhial. Cuka kaa ṭhial tikah cun umnak hmunhma khi a kan pe duh lo. Cu a kan pe duh lo tikah Pathian sinah thla ka cam i khuabawipa nih a timi cu khika hmun khi va kal law va um, cuka cun inn na sak khawh cun va sak law cuka hmun cu na um lai tiah kan ti. Cuka hmun cu zei dah si tiah cun khuami nih an rak duh lonak cun maka hmun a ummi paoh cu u le nau zong an thi dih. hmun chia rak si. Sihmanhsehlaw cucu Pathian thawngin cuka hmun cu kum ko lai tiah ka ti a kan pe duh lo caah cuka hmun cu ka rak um. Ka rak um tikah Pathian nih thluachuah a ka pek i ka zaw ko, ka fak ko. Hi sayamah nu cu a thi cang ko lai khi. Kan khuachia nih, kan khuarum nih a tlaih cang ko khi tiah a vun kan ti tikah khin minung ka sinak in cu bia cu ka thei tikin ka thazaang a der. Thazaang ka der tikah cun zei dah si tiah cun thazaang ṭhawnnak ah lak ṭhan i Bawipa hika hmun hrimhrim i a chiatnak an tinak hmun i na Khrihfabu a derh khawhnak hnga ding ca thluachuahnak ka pe tiah ka ti. Cucu ka thlacamnak si. Cu tikah cun Khrihfabu kan derh ko lo natein cucu ka hmun cu mithi milo an umnak hmunhma a cang lo i Pathian thangṭhatnak hmun ah khan a rak cang. Cuka kum lio cun minung paruk pasarih tein Pathian thangṭhatnak hi kan rak hman i cun mi tampi nih ceihphainak hi tampi a rak um. Cu lawng si loin ṭawngṭan tatana timi zei kan ti na anmah phungki lei in an rak tuahmi a um ve caah cucu zei kan ti hna i zuamnak in khin caan kan rak hman. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thluachuahnak a kan pek i cu kan hman chungah cun Bawipa nih ka hmurka ka ka lei ka dang a ka hman cu lawng si loin a derhmi Khrihfabu cu Peter nih a chim Peter cungah a tlunter bantukin nang cu lungtum na si i cu lung cungah cun Khrihfabu hi ka sak lai tiah a ti bantukin cu Khrihfabu cu a sak taktak tikah nihin ni ca cun Khrihfabu nganpi a rak i cang timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu rian kan ṭuan lio ah cun a kan ṭai lengmang tikah kan kal i cu lio ah cun thong cu kan tla lo nain tiin min hla khin te khukhan pakhat khin a kan khumh tak i a mihi pakhat khat ah kan si sual thong ka tlak sual a si ahcun ka u le ka nau zong ka nu le ka pa zong ka chawn kho ti hna lai lo cun ka Khrihfabu zong ka chawn kho ti hna lai lo ti lungrethei in ka rak um. A leng ah kan chuahter lo, leng chuahnak nawl zong khi a kan pek lo. Cu lio ah cun Bawipa nih hin thazaang ṭhawn a kan pek i ṭihnak chungin a kan kham i kan chimmi kan holh relmi vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pekmi kha kan hmuh ṭhan tikah cu hrengkhihnak chung zong cun a kan luattertu hi Bawipa kan Pathian si caah Bawipa min thangṭhat lo in ka rak um khawh lomi ka rak si. Cu lawng si loin cucu kan vun tuah dih hnu in Bawipa nih lam a kan hruai i kan umnak tete hi Bawipa nih thluachuah a kan pek. Kan mitthli a kan hnawhpiak. Cu mitthli cu Bawipa nih thluachuahnak kan pek i nihin i zan ah Khrihfabu tete an rak dirhnak kha rak si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Hika hmun zong i Khrihfabu kan rak derh lio ah khan minung tlawmte lawng an rak si kha kan pi le kan pu nih cu an zumhnak thawngin thla an camnak thawngin nihin ni caan ah Khrihfabu nganpi kan rak i chuahnak khi a si. Cu zumhnak thawngin a dirhmi cu zeidah kan ti tiah cun Khrih nih lung cung i a rak dirhmi Khrihfabu kan si ruangah a si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu bantuk cun kannih zong nih nihin ni caan ah Khrihfabu kan si tiah kan rak ti lio ah hin kan zumhnak hi khuazei tiang khi dah a va phan i kan zumhnak hi hika biakinn chung tiang lawng a phanh si ahcun kan Khrihfabu a derhnak kha parvuan te a rak si lai. Cucaah cun kan Khrihfabu kan dir tikah chunglei tiangin lenglei lawng in si loin chunglei tiangin a kalmi a nunpimi Khrihfabu kan sinak hnga ding ca khan zei kan ti Bawipa nih a kan fial duhmi ka rak si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu lawng si loin kan nunnak ah lam a kan hruai zungzaltu, a kan hmuhsak zungzaltu cu Pathian a rak si i zei bantuk thil kan ton paoh ah hin Pathian hin lam a kan hruai zungzal timi hi fiang tein a tong bal mi nih cun Pathian thangṭhat lo khin um khawh si lo. A tong rih lomi kan um si zong ah Pathian a thangṭhat khotu dirhmun kan dir khawhnak hnga ding ca khan Pathian nih siter a kan duhmi kha kan si khawhnak hnga ding ca nun hin kawl hna u sih timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Rahab a nunnak a pahnihnak i zoh ka duhmi cu Rahab a nunnak kha a si. Rahab hi miphun dang a si i cu miphun dang a si ko nain tein cu lawng si loin nangmah le keimah bantukin mi hmai ah a chuak ngammi minu a rak si lo. Cucu zei a ruang cu zei dah si tiah cun ani cu hlawhhlang nu a rak si ruangah khan a rak si. Hlawhhlang nu a si tikah hin mi hmai ah hin zei dengteo in a chuak a lang khomi zong khi a rak si lo i mi hmai ah cun biachim holhrel khawhnak zong khi a rak ngei a rak ngei ngammi khi a rak si lo natein Zeiruang dah Bible ca chungah hin Rahab nih zeitindah a chuah khawh ning si, a min than khawh ning si, zei bantukin dah a dirhmun si ti hi Bible ca chungah hin nu vialte lakah hin a min Bible ca chung han a vun i tel ve mi si. Cu lawng si loin Anih hi Israel miphun hna ral an doh lio ah khan Jericho khua i an um an ṭhut lio ah cu Jericho khua i mingiattu atu holh i cu mingiattu pawl nih kan ram sining ahcun a fiang ko caah mingiattu pawl pahnih an thlah i cu pahnih an thlahmi chungin Zeidah si tiah cun an hlat lio cuahmah cu Rahab a inn ah cun an kal i an lut an chuahmi kha an hmuh tikah Jericho khua i ummi siangpahrang pa nih a vun hmuh a vun theih ve tikah cuka inn ah cun an kal i an kawl ah an i tim. Sinain a rak thuh ti kha kan rak hmuh. Cu a thuhmi cu Jesuh Khrih nih hin Rahab cungah hin a sunparnak a lianngannak a langhter duhmi kha a rak si. Cucu zeidah si tucun Rahab nih cun a thuh hna i cu khual cu an lut an chuak ko ee tiah a ti. Sinain tein atu ahcun an um ti lo an chuak cang tiah a ti. An chuak cang caah khan vei ka sinah hin an um ti lo tiah lihrang in a lihpiak hna. A cheukhat nih hika zawn te hin Bible cathiang hmanh cun pe lihrang um cu kan ti. Lih kan rak chim tawnnak kha tampi a rak um. Lihrang chimnak hi a phunphun a rak um caah miphun luatnak ding ca le mi vialte teinak an hmuh khawhnak hnga ding caah cun lihrang lih zong hi a rak ṭhatnak te kha ka vun langhter duhmi si. Nihin ni caan ah kan ram a ṭhat lo lio caan ah hin Rahab bantukin nun aa pe khotu dirhmun si kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Nihin ni caan ah miphun dang a simi mi hmai hmanh ah a chuak ngam lomi hlawhhlang nu hmanh nih khan a miphun hawi a si lomi a biaknak a si lomi a mi, mi sin hmanh ah khan a nunnak hi thih ding tlukin a um lio caan ah khan a huhphenh kho hna. Sihmanhsehlaw nihin ni kannih kan Khrihfabu chungah tah kan Khrihfabu a ngan a dam khawhnak hnga ding ca le a luat khawhnak hnga ding caah nangmah le keimah hi dawnkhantu kan si maw? Asiloah nangmah le keimah nih mi caah an ngan a damtertu fanu fapa kan si maw timi hi ruah ngaingai a herh ko timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Miphun dang a simi kan nih hmanh in miphun dang a luat khawhnak hnga ding caah luatnak a pek a si ahcun nihin ni kan ram a sining ah hin kan Khrihfabu chung zongah kan chungkhar chung zongah kan pawng kan kam kan hawikom dawt cung zongah mi caah luatnak a si ahcun kanmah nih kan kan chim kan rel ngam ding khi a si i ralṭha tein a dir ngam khotu dirhmun kan dir khawh nakhnga ding ca hin hika tuanbia te nih a vun langhtermi kha rak si. Cucu nih a langhtermi cu zeidah si tiah cun cu a khamh a khamh hna bantukin cu hlawhhlang nu nih a chim vemi cu nan nunnak hi kaan khamh hna i nan Pathian nih a ṭhawng tukmi Pathian a si. Cun hi ral hi nan tei hrimhrim ko lai tiah ka hngalh. Cucaah cun ral nan tei tikah keimah le tiah a ti lo, ka chungkhar ka pa le ka nu, ka u ka nau le keimah hin na kan luatter khawh nakhnga ding caah tiah luatnak khi a hal. Amah ca pakhatnak a hal lo. A halmi cu midang ca khin luatnak khi a hal hmasami kha rak si. Nihin ni caan ah kanmah cungah hin ral khi rak tlung sehlaw, kan pawngkam khi den a phunphun ṭihnak khi rak tlung sehlaw, a cheukhat tam deuh ual cu kanmah kan himnak ding caah hmasa bik ah kan kawl men lai. Sinain tein Rahab nih cun amah ca i khamhnak ding ca in a hnu bik lawnglawng ah a chim. A nu a pa a u a nau vialte kha a chim dih hnu lawnglawng ah amah kha rak i chimmi si. Nihin ni caan ah kanmah luatnak ding ca lawngah si loin kan pawngkam i ummi an luat khawhnak hnga ding ca hin nangmah na tuah hlanah nangmah na luat hlanah an ca luatnak a serpiaktu fanu fapa si dingin Bawipa nih a kan fialmi si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu bantuk cun an chungkhar vialte Jericho khua an tei tikah cun an chungkhar vialte an luat dih timi kha kan rak hmuh. Paul le Silas zong kha thong an tlak lio ah khan Pathian thangṭhatnak hla an sa, Pathian sinah thla an cam i thonginn kutka vialte kha aa hong dih tiah kan theih. Cu aa hawn dihmi cu thong chung i ummi vialte an nunnak a thlen pinah thong uktu le a chungkhar vialte an nunnak an i thleng i cun zumhnak in tipilnak an in timi kha Baibal Cathiang chungah kan rak hmuhmi si. Cucu nih a langhtermi cu zeidah si tiah cun kanmah hrimhrim nih khan Pathian sinah thla kan cam i hla kan sak, ka thangṭhatnak hla a sa khotu dirhmun kan dir i kan pawngkam ummi vialte caah khamhnak an hmuh khawh nakhnga ding caah nangmah le keimah hi a kan fialmi si timi te kha cu tuanbia nih cun a vun langhtermi si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cucaah cun Rahab pi Bawipa nih miphun dang a si, nunphung dang a si i Pathian a biami a si lo nain tein Bawipa nih a hman. Cucu nangmah le keimah caah thazaang laknak ding caah a kan fialmi si timi te kha cu nih cun a langhtermi kha a rak si. Cu lawng si loin Genesis dang hlei khat caang 30 le caang khatnak Terah nih a fapa Abraham le cun a tupa Lot a kalnak a kalter an kalnak ram a si. Cucu khoika dah an kalter ti ahcun Pathian nih a timhmi Kanaan ram kal dingah Bawipa nih Abraham le chungkhar kha a fialmi hna kong kha rak si. Cu kong kan rel ahcun zeidah si tiah cun Terah hi Abraham, Abraham pa a si tikah cuka ahcun kal dingin an inn in an i thawh i Kanaan ram panh dingah an kal. Sihmanhsehlaw lam caan a sau tuk i zei kan ti hna, lam caan khi ke in kalnak lam a si tikah an kalnak hi caan saupi an rauh tikah a donghnak ah cun khoika dah an phanh ti ahcun Haran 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 fapa te hna cun Abraham te hna cun Lot te hna cun Sarah te hna an kal tikah hin lam tanṭim ah hin umhmun a khual a khuarpi hna. Cu a khuarpi mi hna cu Kanaan ram tiang a kalpi ko na tein Kanaan ram phan loin khoika dah kalpi hna cu Haran timi tiang lawng khi a phanhpi hna i cuka hmun ah cun umhmun an khor tikah a nuam tuk. Cun a ṭha tuk caah cuka hmun cun an von um i cuka an umnak hmun ah cun umhmun khor dingin an von ti tikah Joshua nih a timi hna cu hika hmun i nan umnak a si lo hih. Cucaah cun Bawipa nih an kamhmi hna cu Kanaan ram a si caah Kanaan ram nan kal khawh nakhnga ding caah tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu karlak i a rak timi cu ral hi cu kan doh ko lai, sihmanhsehlaw cu ral cu kan doh dih in kan umnak hika hmun te hin kan kir ṭhan lai i umhmun kan khor lai i cu lawng si loin Kanaan ram kal ti loin peh ti loin hika hmun te hin kan um ko lai. Haran ah hin kan um ko lai tiah an ti an ti tikah cun a timi hna cu nan pupa hna nih an rak tuahmi, nan pupa hna nih an rak ruahmi an lam kha maw zulh nan i tim? Anmah kha Bawipa nih Kanaan ram ah phanh dingin a kalpi ko nain tein a phanh an phanh lonak cu an lam tanṭim ah pei anmah duhnak zalonnak harnak in duh lo temhinnak tuar duh loin an kal ruangah pei hi bantukin Kanaan ram hi an rak phanh khawh lo cu. Cucaah cun hi bantuk ruahnak lungthin nan ngei lai lo. Kanaan ram hi kan kal lai, kan do ve lai, ral kan ral cu kan doh lai, hmai ah kan kal lai i Bawipa nih a kan timhpiakmi hmunhma kan phanh khawh nakhnga ding ca tiah a timi kha hika hmun te hin kan rak hmuhmi kha rak si. Cucaah cun lamtan tim ah hin kan kan um hmun kan khuar si ahcun kan timhmi hmunhma hi kan rak phan lo timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Nihin ni caan ah kan ram a ṭhat lo lio caan le van kan zoh a sang vawlei kan zoh a pit i kan hmai le kan hnulei le kan siar lei kan zoh lio caan ah hin harnak tampi kan rak in ko. Cu lio ah cun kanmah zalonnak le kanmah ṭhatnak in umhmun kan khuar a si ahcun Bawipa nih a kan kammi Kanaan ram hi kan phan lai lo. Cucaah cun a nuam tukmi Kanaan ram kan phanh khawh nakhnga ding caah cun lam karlak ah harnak zeizong vialte hi kan tei khawh i kan luat khawh i ṭhawng te le ralṭha tein kan kal si ahcun Bawipa nih a kan timhpiakmi hi kan phan ko lai tiah a dongh dot hnihnak ah chim ka vun duhmi si. Dot thumnak ah chim ka duhmi cu zei dah si ti cun lamkaltu pakua 36 caang 30 le caang ruknak te ka rak si. Cucu mizapi nih kan rak theihmi a si i Joppa khuami nuhmeinu Dorcas timi a nun kha a donghnak te ah khan vun langhter ka vun duhmi si. Ani hi zeidah si tiah cun a tuah khawhmi hi zeihmanh a rak um lo. A ngeihmi thilri zong hi a rak um lo natein a ngeihmi thilri cu ṭhim pakhat te khi rak si. A hme bik te khi a rak si i cu ṭhim pakhat tein mi tampi an lung a lawmhtertu dirhmun ah a rak dirtermi kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu nih a langhtermi cu zeidah a si tiah cun amah zong santlai lo a si ko nain tein Pathian ca le a thiammi cun a thil ti khawhnak kha mi caah ṭhahnemnak a rak ser timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cucu Joppa khuami a si i cu nih cun a langhtermi cu a nun chungah cun a sining hi fiang tein a lang lo. Sinain tein ruah lo piin a nunnak a dih tikah hin Joppa khua i ummi nuhmei ngakṭah sifak santlai lo nih an ṭah. An mawi tikah cun zeidah an ti tiah cun profet a ummi cu profet Peter cu kan auh lai. Kan auh lai i hi Dorcas cu a nung hrimhrim lai tiah ruahchannak in cucu an va kal i an va ummi kha a rak si. Cu tikah Peter cu a rat tikah an thil ṭhitpiakmi a zung a kutzung a thiamnak cun a rak tuahpiakmi vialte hi an zohter dih tikah Peter cu a khuaruah a har ve. Nihin ni caan ah cuka te zawn i chim ka duhmi cu nangmah le keimah cu amah nakin Bawipa nih thluachuahnak tampi a kan pek. Nihin ni caan ah ṭhim pakhat te lawng a ngeimi nu nih thil ṭha tampi a tuah ahcun nangmah le keimah nih cun thil ṭha tuah ding cu tampi rak um timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Nihin ni caan ah kan pawngkam ah pekchanh awk tampi an um, bawmhchanh awk tampi an um i cu lawng si loin ngeihchiat kan ngei lo hmanh ah kan thil ti khawhnak tein bawmhchanh caan hi tu lio caan hi a si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu a nunnak ah ṭhim pakhat te lawng a ngei ko nain tein mi thinlung chungah a nuntertu hi cu nu Dorcas timi nu hi a rak si. Cu nih cun a langhtermi cu kannih kan nunnak ah hin Bawipa nih a kan pekmi fimthiamnak a kan pek. Cu lawng sa ngaihchiat chawva kan pek. Mi bantukin zoh hngar lo tein thluachuah rel cawk lo zong a kan pek kho. Cu a kan pekmi chungah cun kan pawngkam ca a hmang khotu dirhmun kan dir le dir lo cu kanmah tein kan i check ah hin kan i theih dih ko. Cucu nang cu na pek lo e, nang cu na pek e, nang cu na tuah e, nang cu na tuah lo e ti hin ti ti khawh ding khi kan rak si lo. Sinain tein kan pek le pek lo, kan tuah le tuah lo tu cu nangmah le Pathian tu kha vai i ceih te ko u ti kha chim ka vun duhmi si. Pakhatnak ah a langhtermi cu zeidah si ti cun amah hrimhrim nih hin ṭhim fate pakhat in mi sifak santlai lo a bawmhchanh khawhnak kha zeidah zei zei ruang dah a si ti cun Pathian nih amah caah zumh awk tlak salṭha a sinak a langhternak kha a langhtermi kha a rak si. Pahnihnak ah a chimmi cu Dorcas hi zeihmanh a tuah lo na tein cun Bible chung zongah rian tampi a ṭuan lo na tein a ṭuanmi thil ah hin zumh awk tlak tein rian a ṭuan i mi tampi thinlung chungah a vun i langhmi kha a rak si. Cu lawng si loin zualko a thi cang tiah an ti lio ah khan zualko auhtertu minung pahnih zong kha an min a lang lo nain tein Bawipa nih a hngalh ṭhiamṭhiam timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu lawng si loin Peter hi an va auh tikah lamhlat nawn a si lai ti hi i ruahdamh khawh a si. Peter an va auh tikah Peter zong nih hin kei cu ka zuam lo, ka ti kho lai lo tiah a ti loin Peter zong nih hin a rak kir hnawhmi hi zeidah si tiah cun Khrihfabu rian kan ṭuannak ah le cun hmailei kan kal khawhnak hnga ding caah hin kanmah lawng in kan kal khawh lo timi a fianternak ding caah hin lamkaltu an si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cucaah cun a nunnak ah kan hmuhmi cu zeidah si ti cun Pathian nih hin a ṭhawnnak a langhternak hnga ding ca le zumhnak a feknak hnga ding caah hin cu nu cu a thi ko hmanh sehlaw a cawng hramtu le a tortu le a ṭhuttopitu hna le cu lawng cu Peter auhtu le Peter a rak kirnak vialte hi kan zoh tikah anmah pakhat thawng lawng in a si lo timi fiang tein lang i cucu kan zapi te ca hin Bawipa nih hin Khrihfabu kan derhnak ah siseh cun lam kan kalnak ah kan i timhmi hmuitinh kan phan hlan ah lam kan ṭim in kal lo tein pakhat le pakhat kan chambaunak kha i dohnak le i ṭhohnak si loin kan chambaunak kha i phenhpiak in hmailei ah a kal kho zungzaltu si kha Bawipa nih a kan fialmi si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cucaah cun kannih dihlak zong nih hin cu dot thum tein ka vun chim bantukin kan nunnak ah hin mi caah ṭhahnem santlaimi kan si maw? Silole mi caah harnak a petu kan si maw? Nihin ni caan ah kan ram a ṭhat lo lio caan ah kan nunnak hi kan hman lio caan ah kan ngeihmi thilri in a hmang khotu kan si nakhnga ding ca le cu lawng si lo zumhnak lei ah a ṭhawng i kan pawngkam caah thawngṭha a karhtertu dirhmun ah kan dir khawh nakhnga ding ca le cu lawng si loin Khrihfabu kan der tikah Pathian nih Peter nang cu lungtum na si i cu lung cungah cun ka Khrihfabu hi ka dirh lai tiah a ti bantukin cu Khrihfabu a dirh khawh nakhnga ding ca le kan lam kan tluan a tluang tein kan kal khawh nakhnga ding ca le Bawipa nih a kan timhpiakmi Kanaan ram kan phanh khawh nakhnga ding ahcun nangmah le keimah hi kan kan herh bikmi a si caah nangmah le keimah kan i tel lo si ahcun kan i timhmi hmuitinpi hi kan kan phan kho lai lo caah kan phanh khawh nakhnga ding caah Bawipa cu kan hrampi a si. Bawipa cu kan Khrihfabu a si. Bawipa cu kan kan i dornak kan thazaang a si khawh nakhnga ding caah lam a tanṭim ah ṭhut dir i umhmun khur lo tein hmailei ah Bawipa nih a kan timhpiakmi hmunhma ah kal hna u si timi te kha tuzingka caan ah a tawinak in chim ka duhmi si i ka chimmi hnih ka cungah a ṭhami um si cun Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.